Đây nha, đây là khu vực tranh chấp nha, tranh chấp đất đai nha. Đây nha, tôi cho mọi người xem đây này nha. Cái này là chứng cứ nha. Tranh chấp đất đai. Nó là cái trò gì đây này? Cái này là cái trò gì ạ? Kawm no yog dab tsi na, cov phooj ywg na? Kawm no yog dab tsi? Cái này là cái trò gì ạ? Tôi hỏi nhá. Chứng cứ đây nhá. Nó thả bùa đây nhá. Nws tso bùa na. Tso ntawv na, tso ntaub tso ntawv na. Này bùa nhá, nó thả bùa thả lôi, nguyền rủa vào đây nhá. Muaj leej twg paub tias ntawd yog dab tsi, qhia kuv thiab na. Qhov no yog dab tsi na? Qhov no yog ib xwm ntawv na. Ib xwm ntawv tsaug, ib xwm ntaub tsaug ua cov Hmoob tuag na. Qhov no na, tom tej no ob hnub muaj ntau thiab na tab sis peb tsis paub, nkawd tuaj nkawd tsis paub nkawd muab hlawv tag na. Thaj teb no yeej yog peb thaj na. Tim no tseem tshuav thiab. Tso ntau thiab na. Tso mej saib, qhov ntawm no yog los, nws ua no yog los yog ua yuam na. Pab ntxuag kuv nyij kiag thiab na. Tej no na, cov Hmoob txeeb liaj txeeb teb na. Ntawd kuj yog kaj ntaub leb tab sis muab hlawv kub hnyiab na. Xav no yeej muaj ib xwm thiab. Xav lub hauv paus xyoob na, ib kaj leb leb ntawd na. Muaj leej twg tuaj txeeb liaj txeeb teb yuav tso ntaub tso ntawv zoo li no rau ntawm luag tej teb. Kuv sim noog saib yog ua li cas na. Ntawm no na, txaug hlo ib kaj ntaub leb rau no na. Ntawm no yog ib kaj ntawv, ib kaj ntawv tab sis mas lug lug nag ces muab tu tag. Ntawm no na, ntawm no los tham bua nyab, nws xav tso ua dlab tuaj tum los yog xav ua li cas na. Qhov no nws tham bua na, tom no na, qhov no na, ib kaj kaj no na. Mej pab ntxuag saib nyias kiag yog cas na. Saib qhov no peb hem yog los yuam na, puas muaj leej twg es yuav mus tag nrho lub qab ntuj khwb no puas muaj ib tug Hmoob es mus tso xyab tso ntawv rau tim luag tej teb no na. Qhov no kuv hais yeej tsis yog li os. Qhov no xav ua rau kom lawv muaj mob muaj nkeeg xwb. Qhov no peb hais rau Nyab Laj, Nyab Laj yeej tsis ntseeg os. Peb hais rau Nyab Laj, Nyab Laj tias peb ntes tsis tau tus dlab tus luav, qhov no yog tug dlab ntag na. Qhov no yog cov dlab ntag na. Cov no puab tso dlab ntawm cov ntaub no nyob peb mus thav txog tias peb muaj mob muaj nkeeg ntag na. Kuv hais ncaj na. Peb qhov teb no na, ntxag no yeej muaj ntxim teb xwb na. Hauv no puab tso dlej haus tab puab tias puab kuam li puab lub hauv dlej cas puab tuaj ua rau phua pem tej no na. Tag nrho peb thaj teb rau pem ua na. Ntxawb laj npau taws tuab neeg na. Saib na, txhua dlawg saib na, peb dlaim teb tag nrho zaj no, mus txog huv no, qhov ntawm no, lug txog huv theem huv ntej no lug, mus tshab plhawv sab tom ub na, mus txog tom no na, tom no kuj lawv txeeb thiab os. Tom no mas thaum tau ob peb xyoos ntej peb tau tuaj ua them mas, qhov tias yog ua li cas puab tuaj muab cog tau xyoob no, tsob xyoob no nyuam qhuav cog tsis ntev xwb, nws nyias luaj nuav xwb. Tom no kuj yeej ua muaj ntaub leb huv xwb os. Nej ntsia saib na, tag nrho zaj no txog tom puav leej peb le na. Kuv txawm cia mej saib qhov no yog dab tsi na. Tej no yog dab tsi na? Nws ua dab tsi zoo nuav? Ua ncaj na, tej no yog dab tsi na? Tej no yog dab tsi os? Dlai dab tsi cov zoo nuav txog nuav? Leej twg tso fiab puab mus dlai zoo nuav? Nws thawm luaj ne, tej no tej txog dua xwb. Mej txaug mej dlai mej coj coj txaug mej dlai mej tog vaj tog tsev muaj leej twg hais mej, coj tuaj dlai luag tej liaj tej teb txawm. Tej teb no es Ib txhia ua laus lug no es puag thaum cov poj koob yawm txwv ua lug es ib zeg no tuaj muab dlai ntaub leb tag zoo no no. Cov no xav txeeb teb xwb. Qhov no kuv txiav me xeb puab lub hauv dlej na. Hauv dlej nws nyob nws puag huv no na. Hauv dlej nws nyob nws puag huv na. Huv ua cov nplooj ntawd na. Nyob puag huv na, tuaj dlai ntaub puag peg ua no na. Qaib rau qhov pem txawm txhia qhov ntawm no txawm pem na. Kuv hais li xwb los yog yuav dlai txwv dlai txwv huv nws lub hauv dlej huv. Tuaj dlai puag peg no txwv. Khoom qaib toog khoom, kuv tso là gần 10 mét rồi nhá. Xanh chén quá nhiều rồi đấy. Tag nrho mus tod puav leej yog na. Tso tej suav dlawg saib ne. Hnub no mas yog kuv tso kuv ib leeg tuaj xauj xwb. Tam no kuj yeej dlai os. Tam no kuj yeej muaj ntaub leb muaj dlai os. Tab sis lub tam no mas kuv tsuas quaj rau nej saib xwb, lub no mas ncaj lub hauv dlej mas kav liam kuv tsis hais na. Tab sis kuv nrug teb nyob hlo ntawm no mas kuv yeej ua hlo ntawm no mog. Qhov no na, mus dlai ib xwm ntaub leb tsis zoo no na. Kuv hais tham na, qhov no yog dab tsi na? Mej pab ntxhw xauj na, pab ntxhw xauj seb yog dab tsi na. Cov no peb yeej tsis kav kov li os. Cov no puav leej yeej hais txaus txaus, hais muaj muaj txaus txaus rau no lawm. Yog mus kov yus muaj mob muaj nkeeg na. Kuv hais tham na, cov no na. Peb teb yeej ncaj nkaus ntawm lug na, ncaj nkaus ntawm kab no lug no, mog ntawm txij peg ntawd na, mog txij peg, mog txij peg tsoob peg na, mus ntxeev sab ntxov tom u na. Cov mob txeeb liaj txeeb teb mas ces hluas tuab neeg tiag na. Yus hais tsis tau puab tsis ntshai yus li. Nej pab ntxhw xav seb yog cas na. Seb puab tso dlai ntaub leb no yog los yuam na. Nyob tias puab dlai tau ntaub leb no yog no mas, seb pem tug puab puas dlai na. Seb luag tej luag puas dlai na, puas dlai li cov Moob phem no na. Cov Moob phem Moob lem no na. Kuv hais li xwb los, luag tej luag ua luag xwb khib luag yuav tuaj dlai ntaub leb. Tsis yam hais lus ub lus no rau huv dlaim ntaub ko, luag tej luag tsis paub luag mus kov txog ces luag muaj mob muaj nkeeg tuaj na. Kuv hais tham na, qhov no mas yeej yog li ntawd na. Nej tsis paub li cas ho zam thib rau kuv noog hab na.